Turang ras nina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, karehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari, dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Ipebetehken man kerina perpulungen ras kerina majelis maka ilakoken sidang majelis runggun i bas wari Minggu 13 Oktober 2024 jam 6 sore ingan gereja. Mburo ate tedeh PJJ Sektor Barat 1. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ibahan kebaktin mburo ate tedeh PJJ Sektor Barat 1 i bas wari Minggu 6 Oktober 2024 jam 12 ingan Cang Peles, Surabaya. Retret KAKR. Ibebetehken man kerina perpulungen enggo ilaksanaken ibadah retret KAKR i bas wari Jumat sampai Sabtu, 27 sampai 28 September 2024, ingan Bukit Doa Immanuel, si pulung 38 kalak, persembahan 358.000. Kebaktian keluarga atau PJJ Sektor Selatan 1 akan dilaksanakan di rumah keluarga Pertua Emeritus Bapak Agdir Ginting. Sektor Selatan 2 di rumah keluarga Diaken Bapak Mario Surbakti. Sektor Barat 1 di rumah keluarga Bapak Novi Ginting. Sektor Barat 2 di rumah keluarga Nande Yeskiel Surbakti. Sektor Timur di rumah keluarga Bapak Marcel Barus. Anggota perpulungen yang berulang tahun ada tujuh orang, dan yang keluarga yang berulang tahun pernikahan ada empat keluarga. Majelis dan Jemaat GBKP Runggun Surabaya mengucapkan selamat wari ulang tahun. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawatan inventaris gereja. Peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna persingeti kita kerina keleng atena. Jadi alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, janah jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda, e mekap enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapan i bas rumah pertoton subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktian. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadep man Dibata, gelah kita idemina alu kepentaren njagai peralatan rumah pertoton. Perpulungen kami undang untuk tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si metunggung dat pujin, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Arus ingetndu maka Tuhan nggeluh milih kam guna majekken Rumah Pertoton si badia e. Genduari bangun dage Rumah Pertoton e. Dingen bangunlah e tuhu-tuhu. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende. Pujin Dibata ncidahken kemulianNa, tetap denga kita tedis. Pujin Dibata ncidahken kemulianNa. Pujilah Tuhan i bas kemulian ras kinimbisanNa. Pujilah gelarNa si mulia. Babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas Rumah PertotonNa. Sanga Tuhan ncidahken bana alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Kubere keriahen man bandu i bas rumahKu, janah rumah pertotonKu igelari rumah ingan ertoto man kerina bangsa. Sipuji Tuhan Dibata si enggo mpetangkas kemulianNa alu ras kita rende. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah PertotonNa, gelah Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipake Dibata engkelengi Rumah Pertoton? Kita masuk ku paksa teneng. Guna ngakuken kelemahenta, Mari radu ras kita rende. Perpulungen iundang kami, radu ras kita tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena rumah pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, "Enggo kubegi pertotonndu, kupebadiaken rumah pertoton enda, si enggo ipejekkenndu man inganKu arus ersembah rasa lalap. Kutatap dingen kukawali rumah e katawari pe." I bas kita enggo ipegegeh Tuhan. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena. Ibuat i bas 2 Timotius 4 ayat 9 seh 13, ibacaken secara tunggal ibabai kami arah lebe enda nari. Iulangi kami, 2 Timotius 4 ayat 9 seh 13, bagenda katana. Usahakenlah maka pedas kam reh ndahi aku. Demas enggo nadingken aku, janah gundari ia erngena ate man doni si genduari enda. Enggo lawes ia ku Tesalonika. Si Kresen pe enggo lawes ku Galati, janah Titus ku Dalmati. Lukas nari ngenca ras aku, legi Markus gelah ras kam ku jenda, sabap banci ia nampati aku i bas dahinku. Tikikus enggo kusuruh ku Epesus. Adi reh kam, baba mantelku, tading kubahan i Troas i bas si Karpus. Baba pe kitap-kitapku, terlebih-lebih kitap kulit e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, sebab tek kami Kam si mereken waktu, kesehaten man kami, maka kami banci denga pulung i bas minggu enda, ate kami megiken kataNdu. Kamlah reh ku pusuh kami, pribadi lepas pribadi, arah KesahNdu si Badia. Secara Kam nemani kemahenNdu si nehken kataNdu man kami i bas kesempaten enda, alu bage banci kami ngasup ngangkaisa, janah banci pakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas gelar Jesus kami ngadap man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Sakaria 14, menaken ayat 16 kari seh ku ayat 21, kubacaken secara tunggal i datas mimber enda nari, man bandu perpulungen Tuhan banci ikutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Kenca bage, kerina kalak si tading denga i bas bangsa-bangsa si merangi Jerusalem e, lawes me pagi ku kota e tep-tep tahun lako nembah Tuhan si Mada Kuasa selaku Raja, dingen ngerayaken Wari Raya Sapo-sapo. Adi lit bangsa si la nggit reh ku je lako nembah man Tuhan si Mada Kuasa, e maka legon tanehna. Adi kalak Mesir la nggit reh guna ngerayaken Wari Raya Sapo-sapo, E maka ia pe kena pinakit si seri ras si tamaken Tuhan man kerina bangsa-bangsa si la nggit reh. E me ukumen si isehken man Mesir ras kerina bangsa-bangsa si deban, adi la irayakenna Wari Raya Sapo-sapo. I bas paksa e pagi, subuk giring-giring si lit i bas pasangen kuda pe isurati alu kata-kata, "Ipersembahken man Tuhan." Kudin penanggeren si lit i bas Rumah Pertoton bali badiana ras mangkuk si lit i lebe-lebe batar-batar. Tiap-tiap kudin si lit i Jerusalem ras i belang-belang Juda iserapken guna ipake i bas nembah man Tuhan si Mada Kuasa. Kalak si mempersembahken persembahenna, ipakena me kudin e lako nanggerken daging persembahenna. Adi enggo seh pagi paksa si e, lanai pagi lit perbinaga-perbinaga i bas Rumah Pertoton Tuhan si Mada Kuasa. Endam ogenta jadi bahan renungenta i bas minggu sekalenda. Mejuah-juah man banta kerina. Adi sinen bahan renungenta, e ibuat bas Sakaria 14 ayat 16 seh ku 21. E maka enca kuoge-oge, e maka muncul istilah agak lain nina. Engkai maka lain kuakap? Sebab la lit je kuidah kalimatna gua njagai rumah kebadin rumah Tuhan. Tapi labo dalih, sebab adi sioge bas ayat 16 seh ku 20, ceritana e me kerna hukumen man kalak si la ngerayaken Wari Raya Sapo-sapo. E maka muncul ayat 21, e tersurat je ikatakenna, nina ndai jenda maka nina ayat 21, "I bas paksa e pagi subuk giring-giring si lit i bas pasangen kuda pe isuratken alu kata-kata, 'Ipersembahken man Tuhan.'" Jadi, lanjutkenna, kudin penanggeren si lit i Rumah Pertoton bali badiana ras mangkuk si lit i lebe-lebe batar-batar, e kata-kata badiana. Adi sioge si enggo bacaken liturgos tandai i bas pengogen si pemena ndai, jelas pe ikatakenna la lit je kerna kebadian, tapi kerna perintah Paulus nandangi teman-temanna gelah reh ia maba keperlunna. Tetapi adi sihubungken ku invokasiota, je maka lit si idah, lit hubungenna. Adi sioge mulihken gundari, ulihi ndai si bacaken si arah lebe, e maka pen 1 Kronika 28 ayat 10 nina, "Arus ingetndu maka Tuhan enggo milih kam guna mbangun Rumah Pertoton si Badia e. Genduari bangun dage Rumah Pertoton e dingen bangunlah e alu tuhu-tuhu." Adi sikaitken ku temanta e maka penjaga rumah, njaga kebadian Rumah Pertoton. Adi sinen je katana njaga. Lit sada kata-kata bedana ras jaga. Adi njaga lit N-na, adi jaga la lit N-na. Mungkin ahli bahasa bisa memahami. Njaga aktif, kita harus diaktif untuk menjaga. Tapi adi jaga, biasa saja jaga, idah. Seolah-olah tidak menjadi tanggung jawab kita. Tapi kalau njaga, menjadi tanggung jawab kita. Maka di situ dikatakan aktif, tapi adi jaga kurang aktif. Terlepas daripada pemahaman kita, njaga dengan jaga itu apa artinya, tetapi hari ini kita dituntut, diajari, disuruh supaya kita sama-sama untuk menjaga kebadian Rumah Pertoton. Itulah tema kita, njaga kebadian rumah pertoton. Njaga kebadian rumah pertoton. Jadi, uga maka itu untuk njaga kebadian rumah pertoton? Zaman-zaman dulu, pertama sekali, adi bahasa Indonesia, Bait Allah dibangun oleh mula-mulana. Adi nasinen i bas kronika ndai, i mula-mulana si ersura-sura mbangun rumah ibadah, e pe rumah pertoton, e me kapen Raja Daud. Jelas, adi sioge 1 Korinit 28 ndai maka je Raja Daud sudah mempersiapkan bagaimana dia untuk mempersiapkan untuk membangun rumah pertoton, Bait Allah. Tetapi ternyata Tuhan tidak mengizinkan Raja Daud untuk membangun. Kenapa? Karena Raja Daud tangannya katanya penuh dengan darah. Kalau kita baca si pake ayat 2, nina je katakenna, nina 1 Korinit ayat 2, tedis Daud i lebe-lebe bangsa e, jenari erpidato man bangsa e nina, "Begikenlah aku, o bangsaku. Ateku mbangun sada rumah pertoton tembok man ingan peti perjanjin, ingan ndeher man Tuhan Dibatanta. Enggo kubahan persikapen-persikapen guna mbangun sada rumah pertoton mempermuliaken Ia." Sura-sura Raja Daud, tetapi Tuhan tidak mengizinkan. "Tapi ilarangna aku mbangunsa, sebab aku sekalak tentera dingen melala ngamburken darah." Tuhan tidak menginginkan Raja Daud untuk membangun bait suci dengan kurang kebadiannya. Karena apa? Karena tangannya berlumuran darah akibat perang. Kita hanya membaca sampai di situ aja. Kenapa akibat perang? Kenapa terjadi peperangan? Itu persoalan lain. Ternyata Tuhan menginginkan kesucian, kebadiaan rumah ibadah. Dan itu dituntut kepada kita pada saat ini, supaya kita, tema kita adalah njagai kebadian rumah pertoton. Alu minggu GBKP, minggu enda ikataken adalah njaga inventaris, minggu inventaris. Berarti inventaris ini menjadi bagian daripada rumah pertoton dan itu harus kita jaga kebadiannya. Kira-kira di situlah kita dituntut bagaimana supaya untuk menjaga rumah kebadiaan. Jadi kembali kita mulai, tapi enda kuakap ulang-ulang nge. Sebab biasa nge bahwa rumah pertoton e menjadi rumah si badia ninta lalap. Ersada nge enda arihta. Tetapi badia nge rumah pertoton e ninta, ninta badia. Tetapi setiap kita musyawarah sidi, persoalan yang paling muncul sering terjadi adalah masalah kebadiaan rumah pertoton. Inilah kurang bersihlah, inilah sound system begitulah, inilah majelis kurang apalah, inilah jemaat yang banyak terlambatlah, apalagi sebagian jemaat khususnya ada yang menganggap bahwa ibadah itu adalah sampai hanya persembahan tok. E maka are ia ku lebe nehken persembahan, are ia pintar ndarat. Apakah salah? Menurut dia itu benar. Tetapi perilaku seperti itu membuat kekurangnyamanan kepada orang-orang yang khusus, khusyuk untuk menjaga kebadiaan rumah ibadah. E maka hari ini kita mencoba bagaimana. Mungkin sebagian nanti sedikit menjawab berita-berita yang terjadi pada musyawarah ngawan. Apa-apa yang menjadi sorotan daripada kita dan menjadi pergumulan bagi kita semua, bukan khususnya bagi kami majelis. Sebab bagaimanapun majelis ini mencoba untuk berbuat baik agar supaya ibadah kita untuk senyaman dan sebadia mungkin. Tetapi kalau tidak didukung oleh kita jemaat, itu menjadi sia-sia. Ola ka kari nindu, adi bage cuci tangan kena majelis e, nama tugas kena. Memang tugas kami, tetapi harus mendapat dukungan. Kuakap bage, gelah njagai kebadian rumah pertoton, banci kita ras-ras njagaisa. E maka gelah sieteh kerina kai artina njagai rumah pertoton, kai kin rumah pertoton e? Rumah pertoton adalah rumah ingan ertoto atau rumah ingan jumpa ras Tuhan, harus diaminkan. Tapi kadang-kadang kita enda la kam melala kita punya istilah. Apakah hanya di gereja, rumah pertoton itu kita berjumpa dengan Tuhan? Sebab kadang-kadang kita sering tampil beda. Apakah memang hanya di gereja kita bisa berjumpa dengan Tuhan? Jawabannya tidak. Di mana pun bisa kita berjumpa dengan Tuhan. Jadi kalau bisa di mana-mana, apa gunanya kita menjaga kebadiaan rumah pertoton? Muncul pertanyaan berkali-kali. Tapi kembali kita di sini mengatakan bahwa rumah pertoton adalah rumah ingan jumpa ras Tuhan. Itu betul. Apakah bisa di luar itu? Bisa. Tetapi di rumah pertoton itu adalah rumah Tuhan. Sipahami lebe. Contoh gampangna, kita ja pe banci jumpa. Jumpa kita, tapi la kita jumpa i rumah. Beda ya. Maka wari enda kita ngerana teksnya bahwa kita njagai kebadiaan rumah pertoton. Konteksnya supaya rumah pertoton itu si berhubungan ras minggu gerejanta, bage pe perawatan inventaris gereja. Jadi kita hari ini hanya dalam teks njagai rumah pertoton. Bagaimana supaya kita fokus ke situ? Artina, ola sijabapi, la gia gereja me banci jumpa ras Dibata ninta, ola bage maksudku. Gelahna fokus kita untuk temanta adalah jaga kebadiaan rumah pertoton. Penungkunen si sering terjadi man banta. Kai kelebihenna, kai perbedanna jumpa ras Dibata la i bas rumah pertoton ras i bas rumah pertoton? E pe muncul. Adi sering, kai bedana? Adi kuakap, la ku perlu, la ku beluh jawabsa, kuakap lit bedana lah. Jumpa darat, jumpa rumah la kam beda. E saja kuakap gelah ola kita ndoksa kadi. Hanya si menjadi fokus kita gelah sieteh rumah pertoton ini adalah rumah ibadah, kai-kai saja menjadi penunjang, apa aja menjadi penunjang di dalam rumah ibadah ini, supaya kita mampu untuk menjaga kebadiaannya, menjaga kebadiaan rumah pertoton apa aja. Mungkin yang paling utama adalah jemaatnya lah. Kitalah semua, majelis jemaat itu adalah salah satu yang perlu. Yang kedua, mungkin pelengkap-pelengkapnya. Mimbar ada dan sebagainya. Dan yang paling utama adalah yang bisa ikut menunjang perjalanan ibadah yang umum pada saat ini adalah penunjang song leader, penunjang organis, majelis yang sesuai dengan tugasnya masing-masing. Itu menjadi pelengkap rumah pertoton. Jadi, kenapa kita harus buat seperti itu supaya dia ibadah dan badia? Karena memang kalau kita tidak badia di dalam rumah ibadah, kan agak susah juga, ya. Kelebihan kita beribadah di rumah pertoton adalah salah satu kita bisa dan mampu untuk menjalankan apa yang dikatakan dengan tri tugas gereja. Adi tri tugas gereja, siaminken bahwa itu adalah tugas gereja menjadi tugas kita, maka yang tiga itu hanya bisa kita jalankan kalau kita berada di rumah pertoton. Artinya di gereja dalam kesaksian kita juga menjadi bahan renungan pemikiran teman-teman untuk meningkatkan supaya dia bertambah dekat dengan Tuhan. Itu yang paling penting. Jadi kita sama-sama ada kesaksian. Dan yang paling utama, mungkin banyak gereja yang mengatakan bahwa GBKP kelebihannya dari gereja-gereja yang lain adalah pelayanan diakonia. GBKP terkenal dengan pelayanan diakonianya yang paling baik di antara gereja-gereja yang ada. Labo nina GBKP, nina si deban. Kalak ah ngatakenca kena diakonia kena mejile. Tetapi kembali, diakonia itu bisa dijalankan apabila kita ada di dalam persekutuan di dalam rumah pertoton. Manca kita ersekutu jenda maka sidah temanta apai perlu man sampaten. Manca kita ras-ras nge je makana sieteh apai si mampu untuk nampati. Banci ka si man sampaten melala, tapi si nampati la sieteh ise si mampu nampatisa. Itulah makanya dikatakan perlunya rumah pertoton. Rumah pertoton adalah rumah ingan ertoto ras jumpa ras Tuhan. Jadi adi alu bage, ola nai lit pemahamenta, la gia bas gereja me banci jumpa ras, banci. Tapi ada kelebihan kalau kita bersekutu di dalam gereja. Alu bage, adi enggo sieteh kelebihenna, kai gunana kita eribadah rumah pertoton, ma wajib nge sijaga kebadiaanna. Kewajiban kita untuk menjaga supaya dalam pelaksanaan ibadah Minggu kita merasa badia, kita merasa lebih khusyuk. Yang paling sering terjadi, yang menjadi komplain, yang menjadi kitalah semua. Masih sering terdengar suara handphone. Kring, kring. Apakah kita dilarang pakai handphone kalau ibadah? Enggak dilarang. Pelarangannya belum ada, tetapi diatur supaya silent, supaya kalau ada pun irama masuk atau apa panggilan masuk, tidak mengganggu kiri kanan kita. Kalau teman-teman kita terganggu kan ibadahnya kan kekhusyukannya, kebadiannya kan berkurang. Itu. Yang selanjutnya adalah apa yang menjadi kekurangan-kekurangan kita. Kita coba bagi dua sajalah garis besarnya, yaitu antara jemaat dan petugas pelaksana ibadah. Majelis pendeta ras petugas-petugas itugasken guna ndalanken ibadah, dalam hal ini song leader, organis, multimedia, sound system, dan lain sebagainya. Maka kita harus mengkoreksi bagaimana pelaksanaan kita selama ini. Koreksi yang paling nyata adalah apa yang terjadi dalam musyawarah sidi. Kita, kami majelis la kami, gua gelar, la kami la nggit ikoreksi, tetaplah ikoreksi demi kebenaran Allah. Nah, jadi man banta petugas harus siap. Jadi song leader umpamanya. Ya, kalau dulu ya song leader harus sermon, sekarang juga masih sermon ya kalian ya. Supaya pada saatnya ada ibadah sudah langsung aja. Bage pe multimedia. Adi kami majelis sermon tiap hari Rabu sekali seminggu. Namun demikian masih banyak yang perlu diperbaiki, dikurang apa? Kurang, bukan kurang kemampuan, tidak terpikirkan dan muncul menjadi pertanyaan. Jadi kita yang bertugas harus siap menerima koreksi daripada jemaat. Artinya, catatan man bana guna kita berbentuk lebih baik, walaupun lit bas kita jabapen pembelaan diri kuakap la perlu si jabap. Memang kadang-kadang ada pembelaan diri, tapi nggak ada gunanya kita jawab. Lebih baik kita terima. Apakah koreksi itu baik atau tidak? Betul atau tidak? Kalau betul, mari kita perbaiki. Nggak usah kita, "Lo gini," nanti tidak bagus. Gelah ula kari man bandu jemaat e enggo malas ngkoreksisa. Kai pe ning kami, lo begiken kena, enggo kari apatis, akhirnya tidak terjadi kebadiaan di dalam rumah pertoton. E maka, kita harus berubah jadi lebih baik. Kalau jemaat tetap ermeriah ukur guna mere saran ras pendapat guna kemajuan tah kebaikan rumah pertoton, itu adalah jauh lebih baik daripada anggota jemaat cuek, bahasa Jawa, bahasa pasar cuek. Ate kena je. Aku ku gereja, lit waktuku reh ku gereja. Erdalan ku lete ku atendu je gua ate, e me la mejile. Sedangkan tujuan gereja dibangun di Surabaya ini agar supaya kita bersekutu bersama-sama. Tetapi kalau bersekutu di tempat bersekutu tidak ibadah, tidak apa, tidak badia, kan tidak bagus. Makanya harus kita jaga kebadiaan kita. Yang kedua, man banta, man bandu jemaat pe, tetap kami majelis la erleja-leja mindo saran, kritik, pendapat man petugas ibadah gelah banci kami mendalanken lebih baik. Walau sekali lenga bagi sura-sura, tetap sikoreksi, sebab aku la mbela petugas, tapi bage kin kemampuan kami petugas. Aku tidak membela petugas. Kami majelis bertempat tinggal bermacam-macam dari gereja ini. Radiusnya cukup tidak sama. Sesudah masalah COVID, kami melaksanakan sermon lewat online. Sampai sekarang juga masih online. Kami belum ada kata sepakat untuk kembali kepada offline. Aku secara pribadi pe la kupang, kak dicangken, la kupang ngatakenca offline lah kita ningku. Sebab kai, rehna kertemen e, kam kai kin nindu lang, rumahndu ndeher nina. Jadi masalah. Tetapi cepat atau lambat kami akan menuju kepada sermon yang offline. Sebab menurut pengamatan, sermon offline itu jauh lebih efektif daripada online. Lapalah kutakat kuturiken. Mon-mon le kam online kita le kam jelmana je lebuhken lanai je. Lapalah sermon, kita bas PA-PA pe melala bage. Memang pada waktu zaman tidak memungkinkan, memang online itu adalah yang sangat efektif. Tetapi kalau sudah memungkinkan, marilah kita mencoba kepada offline. Terlepas daripada bagaimana, ras-ras kita ncakapkenca. E makana selanjutna, yang paling gampang man banta untuk saling menunjang adalah kuakap soal kehadirenta. Kehadirenta pe adi banci min ya, sue ras kai si enggo tercatat i bas jam ibadah, jam 9. E maka sebelum jam 9 e enggo kita lengkap je hadir. Adi banci, adi la banci gua ban. E maka man banta majelis pe yang paling utama. Adi zaman-zaman 10 tahun yang lewat, kupeseh man banta bahwa khusus untuk pemerhati jemaat, ntah pe terima tamu, ada guyonan. Lampaslah kita reh si petugas terima tamu ngalo-ngalo jemaat. Ola kari jemaat e ngalo-ngalo kita nina. Guyon, tapi mendalam ya. Bayangken kami petugas ngalo-ngalo kam, enggo leben kam seh, piah kam ngalo-ngalo kami, la kam enggo la pas. Itu juga menjadi salah satu titik untuk ketidaknyamanan ibadah. Harus kita coba semua. E maka, uga maka gelah banci bage, ya, harus kita mau untuk berubah. Sebab ketepatan waktu itu dari semua petugas, dari semua tugas kamilah umpamanya majelis, ketepatan waktu itu adalah yang paling tidak banyak bebannya. Dari sisi tugas majelis. Lang adi liturgi nindu min enggo ka ndarami lagu. Si erkhotbah enggo ka mikirkenca tah la gia pas kal mon-mon khotbahna, tapi harus bertanggung jawab. Sebab itugasken. Tapi kalau tepat waktu, hanya tinggal niat nari nge ngenca. Adi jabapen la kam labo kurang-kurang. Ula kari bagi si lit i bas YouTube ah ndai lit si ngetah kita go ngidahsa. Seorang jemaat terlambat hadir di gereja, ditegur sama pendeta. Guyon, mungkin ada yang sudah baca, tapi ya saya coba, mungkin yang belum pernah membaca, tapi bisa menjadi bahan perenungan kita. Datang pendeta. "Kenapa terlambat?" Ini namanya, ini pembicaraan guyonan ya. Tapi bisa untuk kita menjadi modal kita untuk merubah diri. "Kenapa terlambat?" "Rumahku jauh, Pendeta." "Oh, iya, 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 iya. Rumahmu jauh ya?" "Iya." "Saya tanya dulu, rumahnya ke bandara dengan ke gereja dekat mana?" "Dekat ke gereja, Pendeta. Ke bandara kan jauh." "Jadi kalau kau ke bandara, bagaimana? Terlambat?" "Enggak." "Kenapa?" "Takut ketinggalan." Kira-kira bage. Adi ku gereja ge ma dibanci ma ula kita tading, mulai votum i bas gelar Dibata Bapa. Enggo kita bahas. Ola keri, adina gereja-gereja si deban, labo man gergaren ya, tapi perlu jadi renungan. Votum dimulai, jemaat tidak boleh masuk. Top. Kita langa bage, salah ka bage kita. Labo dalih. Artina, adi jilen ngempamana si benaken mulai votum kita enggo bas, uga maka la bage siban. Saja yang maksudku. Aku tidak membanding-bandingkan gereja antara gereja si deban. Tapi kalau ada yang baik, kenapa kita tidak memulai mencontoh yang tidak merugikan kita? Maka mekatep pendeta-pendeta ngatakenca, apa yang enda ibadah? Ibadah adalah mulai votum sampai amin. Mulai i bas gelar Dibata Bapa sampai amin tiga kali, itulah ibadah. Dengan demikian, dalam acara seperti itu, kita ada di dalam. Ola kari bagi katangku ndai, bage erdalan persembahan ku depan, are pinter ndarat. Mon aku adina aku ka terima tamu, mon ku kade bas gerbang ah, ngadi kang aku je. Ega, ndarat kuntitik na, gua ban. Oh, lain lo baje. Maksudku ndai bage gelah, adi banci ola, tapi lo ka tertombeng ma bage. Makana perlu kita ras-ras memahami apa arti kebadian rumah pertoton. Kebadian rumah pertoton dapat diambil dari segala sisi. Sisi mana kita mencoba untuk mampu untuk ikut ambil bagian, itulah kita ambil. Jadi, ola ia bagi cakap Karo. Adi la kita ngasup nampati gelah mehuli, siniklah lako pegedang. Adi pegedang kari ola nampati lah, kamu pas. Adi la kita ngasup untuk nampati, sinik diam. Itu jauh lebih baik daripada kita ngguntari, ma bage. Jadi, hari ini Minggu Inventaris. GBKP Runggun Surabaya enggo piga periode enda inventaris kami kacau denga lalap, langa erkedungen. Sebab melala denga pemahaman kami, apa yang enda inventaris si tuhu. Mudah-mudahan dalam waktu dekat kami mencoba untuk mencari jalan kompas, supaya inventaris itu bisa menjadi suatu hal yang benar. E ka adina kami la kem latar belakang kami la seri kerina. Lit pemahaman asal tukur barang inventaris. Salah atau tidak? Jadi kem melala. Adina bahasa internalna, adina barang yang dibeli umurnya kurang dari 5 tahun, barangkali bukan untuk inventaris lah. Inventaris yang bertahun-tahun lah. Maksudku ngatakenca gelah kami seksi inventaris ola melimberen. Dari seksi inventaris bas GBKP enda, tiap sidang orati lalap. Gua nge ini, gua dage ban. Tapi mudah-mudahan minggu inventaris ini mencoba kami majelis. Maka ningku ndai ibadah enda, khotbah enda la man jemaat ngenca, man kami pe perlu. Ini mudah-mudahan menjadi bahan bagi kami untuk memperbaiki permasalahan inventaris di GBKP Runggun Surabaya. Sebab itu nanti perlu menjadi pemahaman. Nanti kami akan berunding dulu, berembuk dulu, satu kata dulu. Sebab yang mana pun benar, asal sudah dibuangkan dari uang gereja inventaris betul. Nggak salah juga. Tapi adina 3 tahun tamaken ku daftar inventaris, nce 3 tahun nari enggo lupa ia, enggo ceda. Jas barang ndai la idah. Ma ulin nce adi 3 tahun nce lo pala inventaris, ma bage. Tapi bage ka kin, bage ka kin pemahaman kami. Si menjadi renungen kami, la kam labo kita ndarami salah. Maka mekatep man pendeta kukataken, adi lit multitafsir bas ibadah e pendeta, ban kenalah aturenna si mehuli. Sebab adina masing-masing kena pendeta ngerban aturen, pemahamen kena, enggo kacau. Sebab semua benar kan? Bagi kami aku inventaris, ate kami min, lit min guidance-na bas moderamen nari. Beginilah yang dimasukkan inventaris gelah enda lang. Tiap tahun ada minggu inventaris, tapi tidak pernah ada bagaimana yang dikatakan dengan inventaris. Aku labo nalaken moderamen saja, koreksi kami, sebab akulah secara pribadi, warisenku inventaris la dung-dung. Mulai aku ketua runggun asa gundari la dung-dung inventaris. Maka mudah-mudahan sanga ngasup denga pekena kami ateku ini masuk. Kuinget ia bas enda minggu inventaris harus diselesaikan dengan baik. Ma bage. Alu bage man banta, sipahamilah bahwa ibadah perlu suatu kebadiaan. Untuk menjadi kebadiaan rumah pertoton dan rumah ibadah menjadi tanggung jawab kita bersama. Walaupun tanggung jawab secara organisasi adalah tanggung jawab kami majelis, tapi kami perlu bantuan jemaat. Sebab adi la lit kerjasama yang baik mungkin susah. Secara moral, kami majelis tetap merasa bertanggung jawab. Sebab tata gereja mengatakan perdalanan gereja, baik apa, baik buruknya pun menjadi penanggung jawabnya adalah majelis. Akui kami. Tetapi kami perlu dukungan. Alu bage harapenta, mudah-mudahan maka makin tahun depan terjadi musyawarah sidi, penungkunen soal gua maka na layar la mejile, gua maka bage mungkin berkurang, em sura-suranta. Untuk langsung 100% hilang mungkin sulit. Sebab perkembangan zaman bermacam-macam. Tetapi mari kita punya tekad bahwa kita harus ingin lebih baik setiap hari. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, dan hari besok harus lebih baik dari itu, menjadi tekad kita. Untuk 100% susah, tapi untuk langsung menjadi baik juga, kalau bisa ada yang langsung menjadi baik, maka kata-kata Roma tidak dibangun dalam satu hari itu tidak ada. Justru karena harus makan proses. Adi enggo rumah ibadah cukup badia, maka kai nina Mazmur ngatakenca, Mazmur 84 ayat 10, enggo banci mejile siban. Mazmur 84 ayat 10 nina, adi enggo rumah ibadah cukup badia man banta minimal laga nilai 10, maka menjadi lit istilah Mazmur, madin sada wari i bas rumahndu, asangken 1000 wari i bas ingan si deban. Enggo gua ningen madin sada wari na gerupuh kita je. Sakaria ndai mengatakenca, si terakhir ndai kataken Sakaria ndai, adina si oge mulihken nina ndai si Sakaria ndai gelahna, la ndai kupegedang. Tapi nina ndai jenda, ayat 21 si terakhir, kulihi ge sekali nari. Tiap-tiap kudin si lit i Jerusalem e ras i belang-belang Juda iserapken guna ipake i bas nembah man Tuhan si Mada Kuasa. Kalak si mempersembahken persembahenna, ipakena me kudin e lako nanggerken daging persembahenna. Adi enggo seh, pagi paksa si e. Makan waktu, ya, bas Alkitab enda pe la mis gundari nina. Adi enggo seh pagi paksa si e, lanai pagi lit perbinaga-perbinaga i bas rumah pertoton Tuhan si Mada Kuasa. Adi enggo seh, kita menuju itu. Kapan sampainya bagi kita berdoa dan punya tekad menuju itu. Selanjutnya diserahkan man Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas Kam mereken waktu kesempaten man kami enggo megiken kataNdu i bas ibadah kami i bas minggu enda. E maka Tuhan, kami tetap erpengendes man bandu, KesahNdu si Badia nemani pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah kami ngasup ngangkai tema ibadah kami i bas berngi enda, i bas wari enda, njagai kebadian rumah pertoton. Alu bage Tuhan, kami ras-ras ngasup untuk mencoba menjaga kebadian rumah pertoton, gelah rumah pertoton e tetap badia. I bas gelar Jesus kami ngadap man bandu. Amin. Asa bancina ras kita kerina tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta bagi kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Aku tek man Jesus Kristus, si jadi arah Kesah Si Badia, tergelarken si Maria, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, mate jenari kuburken, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me Ia pagi reh ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Banci kam kundul, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata pengajuk man banta i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas 2 Korintus 9 ayat 6 nina, "Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ula alu pusuh jungut-jungut tah pe bagi si terpaksa, sebab Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah." Sangana kita nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan ipandu song leaderta. Kami nehken persembahen, pendesken kami bandu Tuhan. kita notoken persembahenta bage pe ras pertoton syafaat. Tetap kami reh ngadap man bandu, Tuhan, ngataken bujur ras mengkah ate kami, i bas kerina kai si lit i bas kami tek kami, Tuhan, merekenca man kami, pribadi lepas pribadi. E maka Tuhan, i bas kesempaten enda, enggo ipepulung kami bagin persembahen pengataken bujur kami man bandu. Alu erpengarapen kami, Tuhan, persembahen isehken kami banci ipakeken guna pebelangken beritandu bage pe bage pendukung dahin-dahinndu i belang-belang doni enda. Tek kami, Tuhan, Kam si mereken kiniliten si i bas kami. E maka, Tuhan, kami mindo man bandu. Ajarindu kami guna kami ngasup makeken pemerendu si lit i bas kami. Gelah alu bage, Tuhan, kerina pemerendu banci ipakeken kami bagi si ngena atendu saja. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. I bas kesempaten enda pe kami ras-ras kami ertoto guna perdalanen gerejandu, khususna GBKP Runggun Surabaya, i bas minggu enda, i bas kami pagi ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas sektor kami masing-masing. Bage pe kategorial si erbahan penelahan Alkitab. Kerina acara si enggo ipersembahken kami, si enggo irencanaken kami, isehken kami man bandu, Tuhan, erpengarapen kami, Tuhan si masu-masu, gelah kerina kai si enggo irencanaken kami banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. E maka Tuhan, bage ka pe bas kesempaten enda kami notoken kerna kehadiren kerina jemaatndu i bas ndalanken ngikuti ibadah-ibadah si lit i bas kami. Mungkin langa kerina kami ikut muat bagin, Tuhan, tapi tek kami kesahndu reh ku pusuh peraten kami si kurang aktif, gelah alu bage Tuhan erkusur ukurna gelah kami banci ras-ras guna ndalanken kerina kegiaten-kegiaten gereja si enggo iaturken kami. Bage pe Tuhan, sue ras tema kami bas minggu enda, e maka penjagai kebadian rumah pertoton. Enggo melala kami ercakap i bas kesempaten enda. Tapi kerina enda Tuhan isehken kami man bandu, Kam si nampati kami, gelah kami ngasup ndalanken kai si harusna idalanken kami. Gelah alu bage Tuhan, kebadian rumah pertoton tetap terjaga ataupun tetap lebih badia dari hari ke hari. Bage ka pe Tuhan, ras-ras kami notoken kerna jemaat perpulungenndu, si enggo nehken persembahen persepuluhenna, bage pe persembahen ucapan syukur jemaat Iting Nopi si enggo selamat setelah njalani operasi. Em ukur ersuruh, Tuhan, i bas Kam nemani kerina perdalanen kegeluhen kami, khususna operasi Iting Nopi, tek kami, Tuhan si nemani kerina si ikut terlibat i bas nangani operasi enda, maka kedungenna hasilna enggo erdalan alu mehuli. Bage ka pe Tuhan, ras-ras kami ertoto guna piga-piga anakndu si i bas minggu si reh enda, i bas ngerayaken ulang tahun kelahiren. E me kapen Gadran Bejalel Jonathan Barus, Nande Ester Ginting, Bapa Tasia Sembiring, Bapa Lea Sembiring, Jesekel Wijaya Agung Surbakti, Bapa Mario Surbakti, Nande Jemis Sitepu. Tuhan tetap nemani anakndu enda i bas keseharianna, i bas ia ngelewati umur ulang tahun si makin hari makin bertambah. Temanindu ia gelah kerina perdalanenna banci bagi si ngena atendu saja. Bage ka pe Tuhan ras-ras kami notokenca kerna turang senina kami si ngerayaken ulang tahun perjabun. E mekapen keluarga Bapa Ayu Tarigan, keluarga pertua Bapa Ester Ginting, keluarga Swingli Tarigan, ras keluarga Bapa Joya Perangin-angin. Keluarga enda iendesken kami man tangan Tuhan, Kam si nemani ia, gelahna i bas kerina ndalani perdalanen kegeluhenna, erpengendes man bandu saja. Bujur ning kami man bandu Tuhan. Mungkin lit turang senina kami i bas keadaan kurang sehat si la teh kami, tapi tek kami Tuhan ngetehsa, maka endesken kami turang senina kami enda ku bas tan kekelengen Tuhan, Tuhan si nemani ras si masu-masu si mbereken kesembuhen man turang senina kami enda. Bujur ning kami man bandu Tuhan, bage ka pe kami ras-ras notoken keadaan bangsa negara kami si menjalani perdalanen kegeluhen kenegaran kami, secara khusus i bas kami menyambut pergantian presiden kami, tetap iendesken kami man Tuhan, gelah proses pergantian enda pe banci erdalan alu mehuli, aman ras dame. Secara khusus, presiden si terpilih banci ngayomi kerina kami rakyatna, gelah alu bage Tuhan kami pe dame i bas negara enda. Enda me pertoton kami man bandu Tuhan, enggo melala pingko-pingko si peseh kami man bandu. Tapi buen denga si la kami ngasup pesehsa man bandu sada persada. Tek kami Tuhan, Tuhan si ngangkaisa kerina pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas gelar Jesus kami ngadap man bandu. Amin. Asa bancina ras kita tedis, sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mempebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kita ngergaken pendilo Tuhan i bas geluhta? Rumah pertoton e me salah sada tanda Dibata lit i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin i bas keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kita ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? I bas kita mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende ipandu song leaderta. Mari kita ras-ras melasken pertoton Tuhan, ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, rehlah min kinirajanNdu. Bereken man kami. Ola mamai kami ku bas percoban, tapi ulangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, jagai, kelengi ras pekena-kenalah Rumah Pertoton Tuhan, guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ya, kebaktinta enggo me enda dung, gundari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng benaken. Paksa teneng enggo dung. Ya, bage biasana bas gerejata enda, apai kam orang tua kami, ntah pe turang senina kami, bage pe anak-anak kami, enda denga ku gereja enda, e maka pindo kami alu mehamat petandaken ku lebe enda. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Bas kesempatan enda iberikan kami untuk mempertandakan diri. Pertama-tama, kupertandaken lebe bangku, gelarku e me kap Lukas Alexander Sinuraya. Sebetulna aku anggota jemaat enda tahun 2016. Tapi karena tugas ke Papua, lama di Papua dan baru kembali, maka baru kembali lagi gereja senai bas ingan enda. Jadi enda nande tengah jabu, ia beru Probolinggo. Nah, jadi ia beru Probolinggo, erban erlajar sanga jenda masuk ku Kristen, sengaja la kuban bas GBKP. Nah, jadi dibaptis GB Pengharapan kami i Pasu-Pasu. Tapi secara keanggotaan ngasa gundari masih tetap anggota bas aku bas, apa, bas GBKP Surabaya. Janah rumahta gundari i Sidoarjo. Apa lagi? Ya, pupus kami enggo telu. Teluna diberu, tapi la ndai ikut perban kitik-kitik denga dan kurang sehat. Bujur, Tuhan Dibata masu-masu kita kerina. Syalom man orang tua kami ras teman kami kerina. Gelarku Jekolin Orlando Tarigan, aku kutaku Desa Mardingding nari, Kecamatan Tiganderket. Aku jenda kuliah i Aku jenda kuliah i Telkom dan i kosta i Jalan Ketintang. Aku marga Tarigan, bere-bere Perangin-angin. Kutaku Desa Mardingding. Ence aku e maka ku gereja jenda, selama enda aku bas HKBP. Ence saranken orang tua kam terusken saja i GBKP gelah ilanjutken saja kegiatan Permata. Enda caraku nari, bujur. Ya, bujur ninta man seninanta. Aku lanai kutandai ban nggo ergantengna, lanai ras kami lalap. Ya, bage pe man kam anak kami Permata, enda enggo ka tambah kada temanndu, e maka banci kari auratindu terleben. Ya, bujur, banci. Ya, enggo banci kita salam-salaman.